Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Saygıdeğer Avrupa Yardım Vakfı ve işçileri. Birazdan inşallah Şinasi ve Hafize Çilingir su kuyusunun halkın kullanımına arzını gerçekleştireceğiz. Su kuyusu projemiz kapsamında vakfedilen bu kuyu ahirette intikal etmiş olan Şinasi ve eşi adına yaptırılmıştır. Allah Şinasi beyefendiye gani rahmet mekanını cennet eylesin. Hafize Hanim efendiye ve merhumun tüm sevenlerine sabr-ı cemil ihsan eylesin. Onlara merhameti ile muamele etsin. Hafize Hanim'e Rabbimizden sağlık, sıhhat ve afiyet dolu uzun bir umur diliyoruz. Kendisi ve eşi sayesinde Bangladeş'in Muheşkali kuyunda bulunan 600 kişi bu kuyunun tertemiz kaynak suyundan istifade edecek ve onları da dualarında unutmayacaklardır. İnşallah bu hayır ile Şinasi beyefendinin kabri şerifleri cennet bahçelerinden bir bahçe olur. Buradan içilen her yudumunda sorgusu kolaylaşır. Gönül ferahlığına kavuşur. Rabbimizden dileğimiz odur ki merhum beyefendinin, Hafize Hanim'in ve kuyumuzun ve işçilerinin daima hayırda yarışan iyi Müslümanlardan olan zürriyetleri olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Selamu ala seyyidil enbiya'i vel murselin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbena zalamna enfusana ve illem tağfir lana ve terhamna lenekunenne minel khasirin. Rabbena atina fid dunya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والأحياء منهم والأموات إنك مجيب الدعوات. اللهم ارحم من رحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ارحم من رحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ارحم من رحم دين محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم انصر من نصر أمة محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.